Hambai haste Tripura ni lukurok, ang Korbuk Press Club ni President. Khapangni takhuk tei bukhukrok, ang tabuk tei chini Korbuk Press Club ni bebak adongrok tak phano Kayaram Para ni o takhuk Biramani Tripura ni nukhungo tongwi tongkho. Kaisa kok update rwna muchungmani khe ahai tini 9 September 2024. Norok ayang nukha na, ayang JCB bai ha wakhakjakmani. Obo Korbuk Press Club lai thangnai 2nd of September ni simin raisawi takhuk Biramani Tripura ni mangkhwtwi khurnani raisamani bai hapang aboni 4th September o JCB rohorna chengkha. Phiyaba chwng kaisa nukjago tamo, belai kheno careless hinwi mano. Ang yang kisa, ayang bo kisa phunukna muchungna, ayang tola jora JCB sogwi kha. Tei 100 meter swk hinkhe no takhuk Biramani Tripura ni mangkwthwi jora JCB thangwi mannai. Phiyaba chwng miyaphuru jora chwng nukha 8 September 2024 jora dog squad phaikha. Korbuk Press Club tei o amchaini lukurokni chaitokmung bai dog squad phaikha, naikha, takhuk Biramani Tripura ni mangkwthwi manliya. Phiyaba tini 9 September tabuk phungni iko naidi gori phungni 11:30, 11:30 tamkha, JCB tabuk phano phayakho. Hinkhe chwng tamo uansukna kwlai, o amchaini lukurok Korbuk Press Club rok chaitogwino tongwi tongo takhuk Biramani Tripura ni mangkwthwi karinani bagwi. Phiyaba hapang le tamo khlai tong? Hapang le tamo khlai tong? Tamo hapang kunu sakthar mung kwrwi de takhuk Birakumar Biramani Tripura ni mangkwthwi karinani bagwi? Obo kaisa kotor swngmung. Lukurok kok sasawi tongo, phiyaba hapang datino kariya hinkhe kami amchaini borokrok lama ongkhornai hwnwi. Obo kaisa koktwma hapangrokni bagwi. Oro tongwi takhuk Biramani Tripura ni mangkwthwi naituknairokni. Dati datino hapangno koboknai. Tumungno kha tongkha hwnkhe sal bai hor bai samung tangwi takhuk Biramani Tripura ni mangkwthwi karinani bagwi chaitok langthung. Aswkno jotono no hambai.